¿Tu moto perdió fuerza? Estas son algunas de las causas más comunes. La primera, un filtro de aire sucio que impide que el motor respire correctamente. La segunda, una bujía desgastada que no genera una buena chispa. Y la tercera, problemas en el suministro de combustible. Aunque parezcan fallas pequeñas, pueden afectar mucho el rendimiento de tu moto. Sigue Motoclave para aprender a diagnosticar estos problemas antes de gastar dinero de más.